เอเปเจลซีอามายผู้เจไอกะทารพันการบีริโจอาหุกุมเป็นรองหางรองบองรองอารักลองเกพาสามีมาร์ตินาอิงติกะทาร์ปีบีจีพีอลองจิปะออกดุนโลปุเกตอกปอนเดราปุถักเพรังเกไมเกพาปอนเดทอร์มินีสตูดิโอมาลองดูอาร์บากุรีเพรสคลับเป็นจิปาเตอร์ปีปอนซีวันเดย์แมตช์มาเตอาร์นิเซียพาร์มันโนกอตฟุตบอลเกปัทุกีบีปอนCEM Dr. Tuliram Ronghang Facebook page along kitokpon APCLC pen kedam tang Borjan constituency MAC kachepate dona bang phi Sami Martina ingtikathar pi BJP along chepa ogdun lo pu kitokpon dera puthak pherang ke mai ke phapon kedam tang jangmi poni phai phwar ni ingkoi sinong Borjan constituency ke parlo Pokhoram ingtia ronga mekar sang pi Martina ingtikathar pia hemalong hemisi pherang ke mai kang ni labang so maya long ache klepo kirilong ingti kathar pensi jai ponlo lapen sarsing kathar me phu epe chelsi ar phekadong LP school polling center along ke klembang phu tami chitong don labang so pherangki ke phanang koga theki Dr. Tuliram Ronghang Facebook page along bang trokke bracket thom epe chelsi vokar lapen sangpi Martina ingti kathar pitami chepa ogdun puke aho kali athi sangpi Martina ke dilhiarong supialong si ke charli pusi chethan pon tangte kupuson si amen dokoklo abang kavia phanta kupusot si tokbon thek dedlo puta arjupon mohora long tami sangpi Martina ke avi mani amen tokpon lok chota chokjima puta jongpon lasikar biang long arat aphan pamang hu hedeji aphan si chuning ripon lo pusi ningjepon lapen lapuson tok tabaret ke chokche pusi sangpi Martina ingti kathar pi ahem ton lapen acheklepo kirilong ingti kathar pen ningkang samse chipaklang pon lasi karbiang long arat do anta kimang hu hedeji aphan karbiang long arat atum ahokpet alam pachini pon lo pusi pherangke amai ke phapon along lamthi chipaklang pon News Desk Report Public TV Karbi Anglongจะพักเกมีเกเช็คเลยหรอมาเช็คเลยหรอมาดีน่าเช็คเลยหรอแล้วเป็นผู้บังเกพิมูหรอเกนั่งพิหรอผู้ตาพิมูหรอนี่เนี่ยจนจะพักเกนั่นจนบังกับโจโร่หรอแล้วจูเกตามตั้งโดยตาริกอันนี้มาดีน่าอเมนบังแล้วพ็อกซี่lang li our car fan chitoi te jabon pe ta men do ko bang si ni dum ke la bang ke chidon nun be lang li ke dakta ve no na lang li charli si do tan do la se lang li na dim ho do delhi si do la se lang li ta on de lo lang li la khek long lo lang li ta ning ji oi si lang li tong se kon pen ke bang on de lo tani do aci don dia jokpen ini stame resmi tame kami ponang kom nili ke kacini tu mangke cini tu pamika ke nili ke la sawarni mangke kedam la nili ta sekunde empen la muli ta phai kedam nili tu ke bolong nili la sini nili mangke la so apres ni do long mang thekse theklong lok sini ta nili ning oi thukte aselang li la candidate baiduta alang li kachali hajil hi hidu tami alang li che theklong me sing li tin aphan kopi soin si lason akameklem lason ke hinu kusini li tin han ko bonai ki sini li tin ako so afet ni mang ke ni tin ke phar nang ko hadin APCLC amai phu je ai kathara phan karbi richo a hukum pen ronghang rongbong rong arakalong kepha kedam tang theriponi phai thong kebarni difu DC office asai hemalong non kewang GMP kilik along kachepati dunji aphan nomination alo jokponlo
Bangso nomination alu along APCLC amai phu jai kathara hemasor akur chelar phirajok jangmipo ni phaitrok siar ni karbi richo ahukum pen ronghang rongbong rongarak along ke phapon pado tangte nonang ton pen karbi richo pherangkia thengnu kaningje ponalam thepenle arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Anglong to ahok lop ini jadi tum la sosial media long lasu poche thang mate lasu alangli jaga thar mate non MP kilik alangli SPL sipen akan ide lo lasu alangli phan lasu nomination ki pi alu lo alangli chor abang onjili intiga thar pus ke tok pusku la sila so pu tha ka bang holo media along pe mate kes e tum ta hak piklang lo si protest lo la si la so apu tha ka bang ni tum rong ra ka lo kismana asong tu lam hoi man ang pilo la so apu tha ka bang ke ing sai nai la pen arjuwek ni position lam hoi do lo la pen si aku isi bang ke lalo kedam tang MLA barim mate non kiwai bang lo teron sahwa kai pen dalam ki klang lo masu sta klang det pen pista karbia khai ajutang lo mangke itu nimra kom lo mangke itu mangke kuri siang bong ke cetorong le pusi hasuta alam klang pono pusi pu hasuta prangari chu holo sta pining bangke alang li musam ke phaila long alang li chor ama sedak klang dak pusi alam pi klang pen sosial media long taperan cithan lo ma pe klang lo asu pathak ban sini tumhan long ta rong rak long anam pharwa long lam hoi nang pc ni tum alang phan hang nang ko pen penab lo ni tum ke hang ni bangke lasi karbeng lo angkang kidu organization kidu an apanta lasi isi pacetak bangke penab lo ni tum ke hang lasi lason arot mate lason itum karbia khaya long bangke hingnu oke aprang pen tai tum thanong tang lo ba chingwai long tang lo la sia ko lang li tok tu wai phit a joni sin tum hang ik lo pen ap to ahok lop ini jadi tum la sosial media long lasu poche thang mate lasu alang li jaga thar mate non MP kilik alang li SPL sipen akan ide lo la sia alang li phan lasu nomination ki pi alu lo alang li chor abang onjili intiga thar pus ke tok pusku la sila so apu tha ka bang holo media along pe mate kes e tum ta hak piklang lo si protest lo la si lasu apu tha ka bang ni tum rong ra ka lo kismana asong tu lam hoi man ang pilo la so apu tha ka bang ke ing sai nai la pen arjuwek ni position lam hoi do lo la pen si aku isi bang ke lalo kedam tang MLA barim mate non kiwai bang lo teron sahwa kai pen dalam ki klang lo masu sta klang det pen pista karbia khai ajutang lo mangke itu nimra kom lo mangke itu mangke kuri siang bong ke cetorong le pusi hasuta alam klang pono pusi pu hasuta prangari chu holo sta pining bangke alang li musam ke phaila long alang li chor ama sedak klang dak pusi alam pi klang pen sosial media long taperan cithan lo ba pe klang lo asu pathak ban sini tumhan long ta rong rak long anam pharwa long lam hoi nang pc ni tum alang phan hang nang ko pen penab lo ni tum ke hang ni bangke lasi karbeng lo angkang kidu organization kidu an apanta lasi isi pacetak bangke penab lo ni tum ke hang lasi lason arot mate lason itum karbia khaya long bangke hingnu oke aprang pen tai tum thanong tang lo ba chingwai long tang lo la sia ko lang li tok tu wai phit a joni sin tum hang ik lo pen ap nili aperiod bangali aprang dam karitang lo ram sirong hang alang li aperiod pusipu la sila so ke tok tang alu done bene la bangke
ni tamang non ba kisini undelang labang ke Deithor mini stadium along Duarbaguri Press Club Penchipater Piponsi one day match mate Arnisia Pharma knockout football ke pathu ki bipon Kedamtang jang mipo ni 5 player ni inkoira trong nong Duarbaguri MSC constituency ke parlu Deithor mini stadium along Duarbaguri Press Club Penchipater Piponsi one day match mate Arnisia Pharma football knockout ke pathu ki bipon Labangso one day match mate RNC football pathu ki bipon organizing committee Maipu Rubison Kiling Kongchun Bangrang Sinabe Dun Maipu Ruwelson Rongpi Lapen Ari Sanghua Tumpen Sichepahem Puponlo Lapen collaboration with Deithor Langklangwong Sport Association atumta nang cherap dun pen labang sualong alusiaman pen kachitong dun Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi Duarbaguri Kisan Morcha Dun Maipu Rajiv Singnar Deithor VDP Maipu Anderson Singnar Deithor Langklangwong Sport Association Maipu Moses Langni Secretary Amoron Terang Deithor Unit Women Society President Basanti Ronghangpi Vice President Deithor VDP Office Secretary Bolbol Singh Omphu Ronghangpi Atum Nangchi Tongdun Pen Referee Rahul Langni Lineman Eurovel B Mathe Phanse Pen Labang Suwandi Match Mate RNC Aparman Football Pathu Kibipon Kichengpon Jangmipo Niphai Ke Thompen Kijot Jangmipo Niphai Pli Arni Ansi Pajotpon